بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 261. E hadith la, li enn ase long hadith, donk nou pou terminn li azordi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Prophète صلى الله عليه وسلم inn dir, لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة. Ena selman trwa bann zanfan, bann ti bebe, ki finn koze dan al-mahd, vedir le berceau, savedir kan zot ti ankor bien tipti, koumadir fek ne. Alor, normalman, sa laz la, bann bebe pa koze. Alor, dan listwar, Rasoul صلى الله عليه وسلم pe mansionn trwa isi ki finn koze dan sa laz la, dan ti bebe. Rasoul صلى الله عليه وسلم pe dir ki pena okenn ki'nn koze apar sa trwa la. Ena plizier ankor ki finn koze. Ena sertin oulama ki'nn raport 10 parmi bann ti bebe ki'nn koze. Isi, kan li pe dir trwa, se parmi Banou Israil. Savedir, dan Banou Israil, ena trwa ti bebe ki finn koze, e dan sa hadis la, li pou sit sa trwa ti bebe ki finn koze kan zot ti fek ne la. Parmi bann lezot ki pa mansione isi, ena, par exanp, Mashita, dan zistwar Mi'raj, nou tann li, Rasoul صلى الله عليه وسلم ti pe pas enn plas, ti pe gagn parfin, lerla Jibril عليه السلام dir, sa se parfin de Mashita, so kabar la. Mashita se kwafez. Faraon so tifi so kwafez, so pegn ti tonbe, li ti dir bismillah, akoz sa, Faraon finn fer li shahid. Li avek so ti zanfan, kot so ti bebe dir li, pran pasians. Ena Ashabul Ukhdud, nou finn zwenn sa zistwar la dan enn hadis ki nou zwenn avan dan sapit Sabr. Kot ti pe zet bann dimoun dan dife akoz zot iman, e lerla, enn mama, li ariv enn moman kot, koumadir, li perdi pasians, lerla, so ti bebe dir li, pran pasians, parski to lor laverite. Donk, ena plizier ankor bann zistwar. Rasoul صلى الله عليه وسلم finn koze dan tipti, Sayyidina Ibrahim عليه السلام inn koze dan tipti, koumsa ena ankor plizier. Alor, nou get sa trwa la, Rasoul صلى الله عليه وسلم pe dir, pena personn ki'nn koze dan tipti, dan ti bebe, exsepte trwa, savedir dan Banou Israil. Premie, Isa ibn Maryam. Sayyidina Isa ibn Maryam, عليه السلام. Rasoul صلى الله عليه وسلم inn zis mansionn li la, parski zistwar la bien koni. Alor, ena dan Koran, kan Sayyidatuna Maryam, عليها السلام, donn nesans Isa, عليه السلام. Isa, عليه السلام, finn pran nesans san ki li ena papa, kouma nou deza kone. Alor, letan Maryam, عليها السلام, pe pran li, pe retourne, pe vini, bann dimoun dir li, be kot to'nn al pran enn zanfan, to'nn vini? Savedir, zot koumans blam li. Alor, li, Allah ti dir li, kan dimoun koze, pa reponn. Donk, li pa kapav koze. Li pa kapav dir zot, parski Allah inn dir li pa koze. Alor, فأشارت إليه. Li finn montre sa zanfan la. Bann la dir, كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ Kouma nou kapav koz avek enn ti zanfan ki dan, li fek ne? Alor, ayat Koran sa, hein, se soura Maryam. Lerla Isa عليه السلام ti bebe, li dir, إني عبد الله, mwa mo Allah so serviter. آتاني الكتاب, Allah finn donn mwa liv, savedir Al-Injil. وجعلني نبيا, e li finn fer mwa vinn profet. وجعلني مباركا أينما كنت, li finn fer mwa vinn beni ninport ki plas ki mo ete. وأوصاني بالصلاة, li finn ordonn mwa pou fer namaz. والزكاة, e donn zakat. ما دمت حيا, osi lontan ki mo res anvi, mo bizin fer namaz, donn zakat. وبرا بوالدتي, e pou konport mwa bien anver mo mama. ولم يجعلني جبارا شقيا, e li pa finn fer mwa vinn, koumadir, dominer, vinn enn dimoun rist. Isa عليه السلام ti enn dimoun bien dou. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. E lape lor mwa, zour ki mo pran nesans, e zour ki mo mor, e zour ki mo pou releve. Alor, sa se parol sa zanfan la, Isa عليه السلام. Lerla Allah dir, ذلك عيسى ابن مريم, sa se Isa ibn Maryam. Alor, sa se premie lexanp isi, se Isa عليه السلام ki finn koze kan li ti fek pran nesans. Deziem, وصاحب جريج. Sahib, savedir konpagnon de Jurayj. Savedir Jurayj, so konpagnon, sa ti bebe la. Alor, la, li pou rakont zistwar Jurayj, se enn dimoun, وكان جريج رجلا عابدا. Jurayj, se enn dimoun ki li ti pe fer boukou ibadat. Donk, li ti enn parmi bann gran dimoun dan Banou Israil, zot ti retir zot, avan, kouma nou kone, zot ti pe fer ar-rahbaniya, savedir lasetism. Zot retir zot depi dan lasosiete, zot al enn plas retire, zot fer ibadat laba. فاتخذ صومعة فكان فيها. Li finn aranz pou li enn, nou apel li enn monaster, savedir enn lakaz ki ot, ki retire, ki ot dan enn plas, li rant ladan, li fer so ibadat, li lwin depi tou dimoun. Donk, li rant ladan, li fer so ibadat dan so monaster. فأتته أمه وهو يصلي. Enn zour, so mama finn vinn get li, alor ki li pe fer namaz. فقالت: يا جريج. Lerla li dir li, so mama dir li, "O Jurayj." Alor, ena boukou bann lezot riwayat ki mansione. Ena azout bann lezot zafer ladan ki, "Mwa, mo to mama, alor reponn mwa." Alor, li'nn apel Jurayj. فقال: يا رب. Aster la, Jurayj, li dan namaz. Li dir, "يا رب، أمي وصلاتي." Enn kote mo mama, enn kote mo namaz. Koumadir, kouma mo pou swazir ant mo mama ek mo namaz? Finalman, فأقبل على صلاته. Li finn swazir so namaz, savedir li finn res dan namaz. Li finn panse ki li pli bon li res dan so namaz, li pa reponn so mama. فانصرفت, alor so mama finn retourne. فلما كان من الغد, letan finn ariv landime, أتته وهو يصلي. So mama finn revini, alor ki li ti pe fer namaz ankor, li ti ankor dan so ibadat. فقالت: يا جريج, so mama kriye, "O Jurayj." فقال: أي رب، أمي وصلاتي. Li redir, "O Rab, mo mama enn kote, mo namaz enn kote, ki mo pou swazir?" Finalman, فأقبل على صلاته, li finn swazir so namaz. Savedir li pa'nn reponn so mama. فلما كان من الغد, landime ankor, savedir trwaziem zour, أتته وهو يصلي, mama la finn revini, alor ki li ti pe fer namaz. فقالت: يا جريج, li finn rekriye, "O Jurayj." Avek bann kiksoz anplis, kouma nou trouv, ena dan bann lezot riwayat ki, "Mwa to mama, alor, reponn mwa." فقال: أي رب, li redir, "O Rab, أمي وصلاتي, mo mama avek mo namaz." Donk, ki li pou swazir ant so mama ek so namaz? Donk, finalman, trwaziem zour la osi, li finn swazir so namaz, فأقبل على صلاته, li finn kontign fer namaz, li pa finn reponn so mama. فقالت, lerla so mama dir, so mama fer dwa, اللهم, O Allah, لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات. O Allah, napa fer li mor osi lontan ki li pa get figir bann prostitie, bann move madam ki fer zina. Donk so mama inn fer sa. Nou bizin dir bad dwa pou li, "O Allah, pa les li mor tan ki li pa get figir bann prostitie." Petet so mama inn ankoler definitivman lor la. Nou get enn kou, ena enn leson inportan ki nou tire ladan. Enn leson inportan, kouma boukou bann oulama mansione, kouma ena parmi bann tabiin osi mansione, ki si Jurayj ti enn alim, li ti pou kone ki sa moman la, li ti bizin kas so namaz, ouswa fer so namaz vinn pli kourt, ouswa kas namaz la, reponn so mama. Me li ti enn abid. Alor, nou ti deza trouv hadis. Plizier hadis ena kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre siperiorite enn alim lor enn abid. Alim, nou kone, se enn dimoun ki konn din. Abid, se enn dimoun ki fer ibadat. Donk, li inplik ki li fer ibadat san vreman kone. Sa alim la osi, li pou fer ibadat. Me abid la, li, dan nou kontex, li pe fer ibadat san vreman konn regleman din, san vreman konn din. Alor, si li ti kone, li ti pou fini konpran ki namaz la, li pa segonder, reponn so mama, li pli inportan, li ti pou kas so namaz, li ti pou al reponn so mama. Alor, nou vinn lor enn masla, kan enn dimoun pe fer namaz, so mama apel li. Kan mama apele, li wajib pou reponn, li obligatwar pou reponn. Si pa reponn, gagn pese. Si dimoun la pe fer namaz aster. Donk, rekestion la vini ankor, kouma Jurayj inn poze, mo mama enn kote, mo namaz enn kote. Namaz ki anplis, namaz ki nafil. Sa nou bizin kase, Kifer? Parski nafil pa kapav ena priorite lor wajib. Wajib pas avan. Reponn mama wajib. Nafil la, li, nafil li. Savedir, kan mo pe dir nafil, se seki pa faraz. Se tou bann namaz anplis. Alor, bizin, ouswa fer namaz la vinn kourt, reponn mama la, ouswa kas namaz la, reponn mama la. Sa masla, li inportan. Alor, koumsa, nou pe dir namaz isi, enn de bann pli gran form ibadat, aster la, ena boukou bann lezot travay ki nou fer, ki nou, nou panse li inportan, nou pa reponn nou paran. Si namaz nou pe bizin kase, alor imazinn sa bann lezot kiksoz la. Right? Bizin reponn. Ne serait-ce ki dir li, get sa mo pe fer namaz la, donn mwa 2 minit, donn mwa 5 minit. Omwin reponn li, pa les li koumsa mem. Atann, get seki li pe dir. Savedir, kas namaz la. Lerla, sa namaz ki'nn kase la, bizin refer li apre. Mo pe fer de rakat nafil, mo mama apel mwa, mo aret fer namaz la, mo reponn li. Kan mo fini get seki li pe dir, lerla mo retourne, mo rekoumans namaz la. Bizin rekoumans li, li, kouma nou ti trouve avan bann roza ki nou'nn kase, tousala. Avan nou fer li, li pa obligatwar, me kan nou koumans fer li, li obligatwar pou terminn li. Donk ladan, ou bizin retourne refer li. Me kan nou pe fer namaz faraz, lerla, masla la vinn diferan, parski faraz, li deza obligatwar limem. Lerla, pa neseser kase, me selman bizin apre al gete mama ki pe dir. Donk, la nou trouv linportans paran. Linportans reponn paran. Mem si enn dimoun pe fer namaz, so paran apel li, li kas so namaz e ale, al get paran la. Apre, li revinn fer so namaz. Parski li wajib, li obligatwar pou reponn enn paran. Alor, de kiksoz inportan nou trouve la. Se ki Jurayj, si li ti ena sa ilm la, si li, kouma boukou bann oulama explike, si li ti enn alim, li ti pou fini kone, be, mama la ena priorite, donk les mo reponn li. E sa pou kout li ser la, kouma nou pou trouve. E deziem zafer, linportans paran reponn kiksoz. Enn trwaziem zafer inportan, se ki, etan done ki nou, nou bann adilt la, nou ena zanfan, napa fer bat drwa pou zanfan. Kouma sa mama la inn fer la, la, zame fer sa. Mem ki kantite koler ou ete. Hein, zame fer enn bat drwa, enn drwa negatif pou enn zanfan, parski li porte sa. Mama ek papa so drwa, li porte sa. Ena boukou hadis lor la, par exanp, mem papa, parmi bann drwa ki Allah zame rezete, se enn papa so drwa pou so zanfan. Donk, fer drwa toultan pou zanfan, fer bon drwa toultan, toultan, toultan. Li'nn fer enn kiksoz ki'nn fer mwa koler boukou, fer drwa pou li. Me pa fer, ale, twa to pou mor, twa to pou fini, twa. Ena boukou bann paran dir bann zafer koumsa. Zame, zame dir sa bann zafer koumsa la. Antan ki paran, ena boukou bann kiksoz ki bizin diferan. Alor, Jurayj, so mama finn fer sa drwa la. فتذاكر بنو إسرائيل جريجا وعبادته. Alor, Jurayj, so asetism, so ibadat ki li fer, li vinn enn gran dimoun. Tou dimoun dan Bani Israil, Bani Israil pe koumans koz sa. Donk, li finn vinn enn dimoun bien koni. وكانت امرأة بغي يتمثل بحسنها. Ti ena enn madam, enn move madam ki fer zina, enn prostitie. Telman li ti zoli ki so bote ti vinn enn referans. Aster la, bann lezot riwayat mansione ki se enn, sa sef, sa lerwa, sa landrwa la, so tifi sa. Alor, li, ki li dir, فقالت إن شئتم لأفتننه. Si zot anvi, mo kapav al tant li, al met enn piez pou fer li tom ladan. Alor, nou finn konpran ki Jurayj, letan li finn vinn mashhour partou, ena dimoun petet anvi teste li. Ah, li dir, enn dimoun serye sa, swadizan li fer ibadat. Nou get enn kou la, kan met enn madam divan li ki arive. Ouswa, li finn ena bann lennmi. Li finn vinn pros avek Allah, be Allah so bann lennmi pa pou kontan. Alor, bann la finn servi sa madam la, madam la, li'nn anvi teste li, madam la, li'nn anvi dezonor li. Tousala, se inplemantasion drwa ki so mama finn fer. Alor, ena enn madam koumsa ki finn vini. Alor, li finn ale, فتعرضت له. Li finn al prezant li divan Jurayj pou li al sedwir li, pou fer li tom dan zina. Me Jurayj ti enn dimoun serye, enn dimoun genuine sa. فلم يلتفت إليه, li pa'nn tourne, li pa'nn get li, li pa'nn pran li mem kont. Donk, madam la pa'nn reysi fer nanye, Jurayj pa'nn get li mem. فأتت راعيا كان يأوي إلى صومعته. Li finn al kan li pa'nn reysi avek Jurayj, li finn al avek enn berze, enn dimoun ki okip bann troupo, li res pre avek Jurayj laba. Li finn al kot li, donk li finn al sedwir li. E فأمكنته من نفسها فوقع عليها. Donk, misie la finn tom dan piez e zot inn fer zina. Misie la inn fer zina avek li. فحملت, madam la finn tom ansint. فلما ولدت, e kan sa zanfan la finn ne, قالت, li dir, li amenn zanfan la kot bann dimoun, divan bann dimoun, li dir, هو من جريج. Ala sa zanfan la, Jurayj so zanfan sa. Donk, li avoy sa blam la lor Jurayj. Fer bann la krwar ki Jurayj inn fer zina. فأتوه فاستنزلوه وهدموا صومعته. Alor, zot finn al get li, zot finn apel li, zot fer li desann depi lor so latour ki li'nn monte sa monaster la, zot desann, zot kraz so monaster, sa plas ki li'nn ranze pou fer ibadat la. Zot inn koumans bat li. Alor, ena bann lezot riwayat mansione ki sa bann dimoun la, donk, letan zot kone ki swadizan sa dimoun la, li pe deklare, swadizan li fer ibadat, me get ki li'nn fer, li'nn fer zina. Ouswa sa sef la, sa lerwa la, petet limem li finn dir, "Ah, li'nn fer sa, be apel li divan mwa," zot ale, zot al pran li, donk zot kraz so monaster e zot inn bat li. وجعلوا يضربونه, donk zot inn bat li, فقال ما شأنكم, li dir zot, ki ariv zot, kifer zot pe fer sa? قالوا, zot dir, زنيت بهذه البغي فولدت منك. To finn fer zina avek sa madam la, e ala li'nn gagn zanfan depi twa. قال, lerla li dir, أين الصبي, kot zanfan la? فجاءوا به, zot finn amenn zanfan la. فقال, li dir, دعوني حتى أصلي. Donn mwa enn ti moman, mo al fer namaz, mo vini. فصلى, li'nn al fer namaz, li'nn vini. فلما انصرف, kan li finn fini fer namaz, أتى الصبي فطعن في بطنه وقال, li finn trap zanfan la par so vant. Li finn dir, يا غلام, o ti bebe, o zanfan, من أبوك, kisannla to papa? قال, lerla sa zanfan la, li koze. Zanfan ki fek ne la, li koze. قال فلان الراعي, intel le berger. Li finn indike ki intel le berger ki mo papa. فأقبلوا على جريج يقبلونه ويتمسحون به. Alor, lerla bann dimoun la, zot inn realize ki zot inn fer erer. Lerla zot inn al koumans anbras Jurayj, zot inn koumans pas zot lame lor li pou gagn barakat, hein. La nou trouve ki bann dimoun ti pe fer, savedir kan enn salih, enn dimoun ki wali, li pros avek Allah, enn dimoun ki salih, donk nou anbras parey. Aster la osi nou ena sa labitid la, kan nou zwenn enn dimoun ki salih, nou anbras so lame. Ena bann zanfan anbras lame zot paran. E zot inn koumans pas zot lame lor li pou gagn barakat, تبركا. وقالوا, zot dir li, نبني لك صومعتك من ذهب. Nou pou rekonstrir to monaster avek lor. Nou pou refer li an lor aster. Nou'nn kraz li, nou pou refer li an lor. قال, li dir, لا, li dir non. أعيدوها من طين كما كانت. Rekonstrir li avek larzil, avek labou, parey kouma li ti ete avan. ففعلوا, e lerla zot inn fer li parey koumsa. Sa, sete zistwar de Jurayj. Alor, ena boukou leson nou tire ladan. E inshallah, donk, demin, nou pou kontigne avek enn lot zistwar dan sa mem hadis la, konsernan enn zanfan ki finn koze dan tipti. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran sa bann parol la. Demin, inshallah, nou kontigne. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.